En kada kaza se kolanyava estas kolchas. Eran muy saludozas tambien. Adientro la kolcha era de koton, ke se azia algodon, de algodon, i se kapliava kon una savana. En primero metiamos la savana, era un poko mas grande de la kolcha, la estiravamos embasho, i enriva metiamos la kolcha. I los bodres de la savana los abultavamos enriva de la kolcha i teniamos aguja espesial para kuzir la savana. I se kuzia la savana, i despues, kuando ivamos a azer, las ivamos a lavar, porke ke no se enkanye la kolcha. La kolcha no se lava, anchak ke mandavamos afuera, la davamos a limpiar. Ama la savana la trokavamos en kada semana. La lavavamos por esto. I las savanas, en vezes brodada, solo lo ke va a venir a la kavesa, i en vezes no brodada.